Ирид лагьай гьадис муьжуьд гьадисдикай Гьафиз ибн Ражабан, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إن شاء الله, къенин чи гьадис Аллагь Тааладал таваккул авун. Лугьузва Умар ибн Хаттаба, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: لو أنكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Эгер куьне Аллагь Тааладал таваккул авунайтӀа, гьикӀ авуна кӀанзаватӀа, гьакӀ гьакъикъи таваккулдал, Аллагь Таалади квез ризкь гудай, куьне гишила акъатиз, нянихъ руфун ацӀана хквезвай къушраз хьиз. Гьадис имам Агьмада, Тирмизиди ва масабуру риваятнава. Имам Тирмизиди лугьузва: حديث حسن صحيح. Ибн Ражаба лугьузва: هذا الحديث أصل في التوكل. Асас гьадис я таваккулда. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Нез Аллагьдикай кичӀе хьайитӀа, такъвалу хьайитӀа, Аллагь Таалади адаз рехъ акъудда. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Гьич фикирда авачир патай Аллагь Таалади адаз ризкь гуда. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Аллагь Тааладал ни таваккул ийизватӀа, яни Аллагь Тааладал рикӀи авай далу язаватӀа, ам Аллагь Таала адаз бес я. Чна себебар кьазва, ахпа Аллагь Тааладал таваккул ийизва, яни гьадаз далу язава, умуд ийизва. Ибн Мажадин гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: إن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها. Са инсан рекьидай туш вичиз кхьенвай ризкь вичиз тамам агакь тавунваз, тӀуьн тавунваз. Ахпа лугьузва: فاتقوا الله, Аллагьдикай кичӀе хьухь. Яни гьарамриз фимир. وأجملوا في الطلب, яни себебар яхъ, ризкьдин себебар яхъ. Ахпа лугьузва хьи: خذوا ما حل ودعوا ما حرم. Аллагь Таала гьарамарнавай шейэр къачу, гьарамдикай яргъаз хьухь. Имам Муслиман гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Лугьузва хьи, къуватлу, мягькем муъмин зайиф муъминдилай хийирлу я ва Аллагьдизни пара кӀанзава. Амма лугьузва: وفي كل خير. Кьведани хийир ава. احرص على ما ينفعك. Яни гьарус хьухь ваз хийир авай шейинал, واستعن بالله ولا تعجز. Аллагьдивай куьмек тӀалаб ая, куьмек кӀан хьухь ва ажуз жемир. Са кьилел са кӀвалах атайла лугьузва, лугьумир: لو أني فعلت كان كذا وكذا. Эгер за икӀ авунайтӀа, икӀ хьана кӀанзавайтӀа, икӀ жедай тир. Амма лагь лугьузва, Аллагьдин кьадар я, вичиз кӀандайвал авунва, яни قدر الله وما شاء فعل. Ахпа лугьузва: فإن لو تفتح عمل الشيطان. Яни и эгер икӀ хьанайтӀа, и тӀа гаф ава, гьада шейтӀандиз рехъ ахъайзава. Алимри лугьузва, таваккулдиз пуд дережа ава. Сад лагьайди шикаят тавун, жалобар тахьун. Себебар кьазва чна. Кьвед лагьайди рази хьун. Рази жезва, ва пуд лагьайдини гьа кардал пара кӀан жезва, мугьабба, пара кӀанзава. Аллагьдивай тӀалабзава хьи, чун Аллагь Тааладал гьакъикъи таваккул ийизвай муъминрикай авурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.